le malolonga elelei, le asosa ilalo nei, e tupuai o mea tinga, ua mawhatiai I tatou. E mapuai I mea ti, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou. E mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou. Le malolonga elelei, le asosa ilalo nei, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou. E mapuai I mea ti, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou, tia I tatou. E mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou. Pei ole maunga satuai, o mo se mana I loai, le nupa ia ma lelelei, le asosa ilalo nei, le nupa ia ma lelelei, le asosa ilalo nei, le nupa ia ma lelelei, le asosa ilalo nei. Yesu ia e alofa mai, fe sosoani ia I matou, ia matou whaau ngainai, le asosawa e au mai. Yesu ia e alofa mai, fe soasoani ia I matou, ia matou whaau ngainai, le asosawa e au mai, le whaau ngai, ia matou whaau ngainai, le asosawa e au mai, ia matou whaau ngainai, le asosawa e au mai. Matou mawal nei tai au fou, ma le tai au matangu fie, I le alofa ma le anga le lei o lau fio. Alanga ina lo manu malo ma whaane ne e lo suhafa pa ia e whawau. Wa oe lava o le atua o atua o le tupu o le li o le atua oe o le whawau. Hallelujah, ia whaapale ina oe I lo lava vi inga matou iai le nei vaenga o le tai au lo waspa ia. Ia matou wala au I la uafio la ei oi le vi inga tu mau ia te oi le whaamanu le whaanetanga. O le leo vi inga nei oi le whaamavau lau. Wala au fo I le ia no le tape. Nanga le Areto ma le Uaina I le nei tai au. Matou wala au whaamala lama mai lo wanganga pa ia. A vea lau o ona le I hallelujah o se mea whainga luenga. Moli ai le fe au lau tala le me fina ngalo ia I le nganga pa ia. Hallelujah. Tu mau ia te oe le vi inga pe amae ale nei fa malosi. Fo ia te oe mea umaona o Yesu. Amene, amene, amene. Fatalo foi le ainga. Hallelujah o le atua. Maletino keriso I le nei vaenga o le tai ao, I le atafa ma le itu o le kelope. Ia po fefo I le itu o le laulangi o e mo ma I le nei wha malosi le nei tai ao.
ia talofa lava Iesu afa manu malo o Iesu Keriso lo tātou wale ima lo tātou whaola le puluwanga o le whiangainga fau. Hallelujah. Ia tuma watu ile atua e toa tasilo na vi inga yala ia Keriso Iesu. Ia le atua nei tai au, manu ia Samoa, manu ia fo i tau nei tai au. Hallelujah, sato inatu ile atua, ia sau bai. Hallelujah, ile mana olona toto, au ta pena tu fo i molona sapati a wafa ingabi inga malfeoa inga, fe malanga inga alana whanau i lea a inga male a inga lotu, a ile ngata o lea tafa male i tue malanga solo mai ai le whanau a lea tua. Ia angalele i olo i ele manuia o lea tua si o tato watu nu o Samoa whaaftai whaita talo. Ia vi ia lea tua. Matua Jerusalem mai lau talo i so staimi matua Israelu. Tau o ma, whewawea inga lea tau e olo lato whatupu. Vesi mo lato ino ia Israel. Ole ino sia fo ina na o i tato wile lalwa. Ia fo i lea tua le vi inga. Whaamanu male whaane. Tanga ni ila le tae o tusi ma wais whaamarosi mo oe mo au. Hallelujah, maua mai tusi a teutu nome. Hallelujah, teutu nome ilona mata upu e tosu. Ia ala waita mo le whai upu le mua e ngata mai le whai upu e. Hallelujah, e ono. Ia leli. Praise God. Ao ofo ia te oe o nei mea uma. O le manuia male malaia. Wa outu ina atu i o ruma. Ma e manatu i ai inu uma watu ai oe i o valo watua. Ma e to e fo i mai i ai o valo watua. O oe mau whanau. Ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa. Ma e whalongo i lona si ufonga i mea uma lava o te whai atu ai i ate oe i le aso nei. Ona faa ele a Iova lo watua o lau tawhianga ma lo fatu i ate oe. Ma toe faa poto mai i ate oe ainu uma ua fata ape ina i oe Iova lo watua. A whaia tulia ni o outou ile tulu inga o le langi. E faa poto ina mai e Iova lo watua nate au mai i ai oe. E whaoina mai foi e oe i o walo watua i le nuu sa whai mouta maa. Hallelujah. Praise God. Whai upe ono. E whapere tome ina foi i o walo lo watua o lo loto. Ma loto o lau whanau. Ina ia e alofa atu ia Iova lo watua ma lo loto atua. Ma lo wanganga atua. Ina ia e olai. I ia leli. O le fe au le tau mori nei tae au. O le wala au fo i mai i lo watua. Ma lo loto atua. Ma lo wanganga atua. Malou malosi ato. Toi va fong mai. Le Areto ma le Uaina. O le wala au fo i mai i le atua malou loto ato. Malou anganga ato. Malou malosi ato. Ia leli. O le whaita wina e mose o nai upu whai uane I lea e whai ui ua tuaita la mose. E ana talanoanga I whanaunga Israelu po o le nuu. Po whanau po o le itu ainga e sifuru malua le ata pena e uru whale atu. I le nuu o le wholwhalanga. Wale alustoina o mose. Whai e ile atua. Tauna e alu e te.
tilo ai tele tu vai le no di ia leli dana e tilo atu ile no ai tele e vai e o mata ai tele fa mai na se me tasio ai male no ai tele o ile no ia leli o le ngana tu se tu no me tu fa ta wina fa lu o tu la fono fa ta o mai te mi ma o ile no usasa vali mai le ala mai ai kupito ne watu ai kupito manga i mai sami ula fa solo mai ai le sava linga o mai le mau sinai yo ina au mai el tu la fono fa mau fa ai longa ai e fa mau fa ai longa ai lea ia le toto i Yesu Keriso ma le fa ai longa lena fa ai longa yo ese ile no ia le ali praise God ole fe au ole bala au fo i mai ilo botua fo i mai ilo botua ma lo loto atoa ma lo wanganga atoa ma lo malosi atoa ole whailonga na tai ai kupito i lunga o lato fale. Ole atale o tato fale anganga. Ole atale o lo fale anganga o oe ole fale a fio ai le atua i jaimi umu. O oe ole fale a fio ai le anganga o le atua. E mawhaina alu ese le anganga o le atua. E mawhaina mou ese le atua mai le fale. Pe a whai e te whatamala. Hallelujah, ale whai mai a turia o tau I mea tau te o iai. Si walonga mai se o tau e whai tau o tau whai I pulea. Hallelujah. Wa o tu ina atu I o ruma. Ma e manatu iai inu uma wa turi ai o e Iovalo wa tua. A toi amata mai amatanga wha mulmuli. A o fo ia te o nei mea uma o le manuia ma le malaia. Wa outu ina atu I o ruma. Wa outu ina atu I o ruma ma e manatu iai. Inu uma wa tuli ai o e Iova le atu. Peke alu ma le manuia. Peke alu kelengi au mea. Peke alu ma le upoko. Hallelujah. O le ai o se me watulia o Iova e whailo loto. E ala tuli o Iova. E ala na le fia Iova I le nu. Ona ua whailo lato loto. Ona ua le manatu le nu I le atua. Hallelujah. Le atua na anga le lei ia te I lato uma ave ese I lato o I le nu ua I kupito. O le atale o tato ia I laulangi. Sa pule lava oile mea sa e ai, sa tele au mea, sa e fia, pe sa e whaanonoa. Hallelujah. Sa e manuia, pe sa e ale tau mai. Whafomafo. O le manuia ma le malaia, wa outu ina atu I au luma. Manuia ma le malaia. Wailanga e istangata e tele lo lato mea ana. Ele manatu wa ile atu eo umaya le teimine. O amai oe. O mai lau whaalongo tele au mea o e manatu I le atua mtatu. Popoto lau whanau o e manatua le atua e whaisa talo e whaftai I le atua. O tele le ta mau ainga o mau au ta vale. Tele au whale mananaia. Sa o ale a fionga le atua. Au tō o I le nuu. O te awina atu iai au tō. E te ai tō I olive. Tō tele I tō ina. Tau te wheinu I vaipuna, tau tele elia. Tau te no nofo I fale, tau tele I fausia. Awane I e whapeane I lo loto o le malosio ulima. Lea. Awane I e whapeane o le malosio ulima. Ioe. Ao oina e alua ia whapea lo o langa o lo le ama ma lo le whalongo ma lo le manatu I le atua.
ia ilo utulia o ele atua le me te loto ia. Pai le malaia, fai le manuia o ia. E te alu le malaia, e te alu le manuia. Ioi, ele tu ua e se ele atua, maawe e se ele atua. Mea na o ia unima. Hallelujah. Praise God. Mai voi a Satan. Tuli mai ele atua i le larolang. Fau vi inga fea o ia, le a saufu. Le ana te fao le vi inga o le atua i le larolang ini. Lea nofo ia Satani le mele olona tau mo fai e fao le vi inga o le atunga mo fasi se i tangata. Mai tus pai mai Yesu awana i fasi ina o tau e setasi. Ngā ruenga na e fai a Satani le tau fasi se. Hallelujah. Ila lalangi e maisi le whanau whaawina ale atua i lata we alalanga. Ma moli o lato loto ma le mawalalo i luma o le atua. Le whapea mai e tuspa ia pau le tangata o te fia wa ai iai. O la isaia ia. O le tangata e wha mawalalo ma le loto ti ngā al fale nai mana o i le atu. Fe awure tai ao o le bala au fo i mai i lo atua. Bo i mai i lo atua. I ia le no mai leo le no mai ai kupito. Na ala nao ese mai ai kupito i le fasa o lo tonga. Ma le fina ngalo le atua o ese i le manu malo. O ese ma le manuia. Ioi. O ese, hallelujah, ma le talitonu ma va venga o le atua o lato o tino. Paua leo le failunga na matala ai le loto. O Satani o le anganga le anga fasalave o Herod. E o Farao. Paua leo o le vaenga o mala na o ia Farao ma e kupito. Na le mawhaia e Farao semea. Ngua ilo e Farao o ia o le pule le ola ma le oti. O le atua e toa tasile. Leana ta watu e mose i ate i. Leana whailo atu e mose wa usau. Fina ngano le atua e ave eselo na nuku e mai e whaita ulanga. Ma mai e tapua i ate i. Oi whara oi ngā kuara ku. Oi ngā kangaka koke. Oi alu ke ka au e alu e sauta umaili nā. Pena te mine lo wainga. Hallelujah. Mai le te mine whai atu wai mose o le toe mala le a o ia ai kupito o umale iwa se fulu o mala. Na tā ai whale o le nu. Hallelujah. Na tā ai whale o le nu ilea. Praise God. Ile toto le tamai mamu. Ona malanga e se loale o le no uina o ile po. Saule angelu. Na te pasia le fale. Hallelujah. Ola o tai le toto le tamai mamo. Bo malanga mai le no uile manu malo le atua ola o taina o lato loto i la le nganga lea. Pe on tato iai. Mo tato lo ma o uina i tato o lo fealua iso se mea. Taina lo loto i le toto le tamai mamoe. O le tangata ua e foi. Ua vai ese oi. E soto le winga le upu e soto going out. Ua vai ese oi. Ua e aru ese mai le lalolangi. A o le whailonga lea. Ua taina lo loto i le toto le tamai mamoe. O le ata o le manu maloa iai. Hallelujah, o le atua lea na whaatino e keriso. Mo oe moa uma i tātou umalama. Ia leli. Le ata lea na samali mai ma mose limas furuaso samali mai ai o. Lea na o mai ai le maunga o Sinai. O inana whaamau whaailonga ai. Praise God, limas furuaso. Le fo i tātou iai le aso le maliu to e tū o Yesu. Hallelujah. To e tu Yesu. Fai tau mai eise ia o mai i le aso o Pentekoso.
ia leli. Whaamau whailonga ai. Le winga o le lingi fo le anganga pai. I le ata o le se furu aso na fio a Yesu i le langa. Le ana whaali i le matautia o. Ma venga o le atua na tui natu. Aia. E whawhia poto awhara. Se furu aso na fio a Yesu i le langa. A wina mai i le anganga pai. Ni ia leli. E atoa ia i le limas furu aso. O le savalinga fo i le ale nu mai ai kupito e o atu i le maunga o Sinai. Lima se furu aso. Ai a wina mai loa e le atua. Le tu la fon. Fa mau fa ai longa inai. Hallelujah. Pangalea. O le fe au o le neita e au. O le wala au fo i mai i lo watua ma lo loto atoa. Malo wanganga atoa, malo malosi atoa. Le ufailo mai le atua. Praise God. Atulia o Yehova il mete ia. Ai toi fo i mai malo loto atoa, malo wanganga atoa, malo malosi atoa. Hallelujah. Po mai leo tuspa ia, e toi fae oe le atua mai lau tafeanga. E toi fae oe le atua. Tato ia le larolangi matautia ma le larolangi o lo eso i fua mo tato wolai. Wa tato ia le larolangi nunumi ma ua ngao. Ufitia le moana i le pouliuli. Ia le li. Hallelujah. O lou larolangi e le o matala o lou larolangi o lo tu mau pea oi le wha mau alunga o lo tu mau pea au. Hallelujah. I le loto maa. O lo tu mau pea le tabilinga o le larolangi le te soifua ma o wolai. I le whalongo i le upua le atua. Ai whaftai i le atua o na ola na fionga e manino. E malama mai susulu. A whai e te toi fo'i mai i le atua. Hallelujah. Le e whapea mai. Ma e toi foi mai a Iova lo atua o oe mau whanau ma lo loto atoa ma lo nganga atoa. Ma e whalongo i si ufofonga. Mea uma o te whai atua i a te oi le asore. O na wha e lea Iova lo atua i a te oi o lau tawhea. Ma toi wha poto mai i a te oi nu uma. Sa whata ape ina i ai oi. O ainu uma. Hallelujah. Praise o fairly tu. Sa upu i ai lo loto. Le nu o le pepelo. Le nu o le faita anga. Le nu o le whamau alunga. Le nu o le fai matua. Le nu o le loto uso. O le loto ainga. Le whatupu le file mu. Le ai se loto whamangalo. Loto ita. O nanu uma e wha ta ape iai oe leli. Wale maua iso to o fimali. Wale maua iso saunga le mu. Aina ole bevesi. Hallelujah. Tupu mai ate itato. A leo foi mai leli a foi e te toi fa foi mai e te foi mai ia te a. Te au nei tai au o le wala au toi foi mai i lo watua ma lo loto ato. O wana na isa wata uta usua fa o leli. O wana na isa mai le anga oile atua le fa masinonga tau. Na nora tala na Paulo le Galesia i Filipi. Tele i latou o e whatanga. Latou tele whaia ma le whamaoni. Le tala inga o le whina ngalo o Yesu Kerisu. Ai whail mata upo le sa tauro ma mea ino o sia i latou. Ai whail mata upo le sa tauro ma mea ino ai. O le wala au fo i mai i le ali.
Fo I mai mo ia fa e te fo I mai malo loto atoa. O oe malo whanau malo ainga. O te whaapoto mai oka se anga le leo lo tātou tama. Na te toe whaapoto mai ia te I tātou. Na te toe au mai ia te I tātou. Hallelujah. Na te toe tai mai lau tawheanga. E whawhanga ia te oe. E whainu ia te oe. Whamai a e lo fia I le vai. E te le tawhea ai. Ai sopo ia le vai tawhe le lo fia oe. O le ale a fie te le muai. Ni ia le ali. Ai matua whalongo I le si ufufonga o Jehova le atua. Praise God. O fea le tulu inga o le langi ua. Tulia ai oe le atua. O lo whaima o langi e te fia ai. E au mai oe le atua. Pea ai fo I mai maloloto. Pea ai fo I mai loloto. Ua wha mau wha eilonga ina. Lea fte wamonga mai wha ipule ai. Hallelujah. Se wha mai wha ipule ono. E wha peri tome ina fo I e Jehova lo watua o lo loto. Maloto o lau whanau. Ina ia e alofa atu ia Jehova lo watua ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa. Ina ia e olai. E wha peri tome ina e le atu. O le perito menga le utato wawai, o le mealele na whaia Isa ako ma Isa maeli ma apero amo I lato umma o le whailonga le, o le whailonga o le toto. O le perito me. O le winga upu perito menga rona winga o le whaamamaina. Le utato whaalonga ia I se whaafonga mai. Tu e whaafonga le whaipue ono. E whaperito me ina fo e Jehova lo watua o lo loto. Ma loto lau whanau. Ina ia e lo fatu ia Jehova lo watua ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa ina ia e olai. Whaperito me ina e whaamamaina e le atua lo loto. Mai mea sa ngasu wai. Ma mea sa tatou whewa iai. Ma mea sa whelava sa ilunga ia te oe. Sa whaima. Ma mea matui tui o tafa. Hallelujah. Sa whaima mai le ia te oe. Hallelujah. E whaamamaina I Jehova mea umalama ia mai ia te oe. E whaaperito me ina I Jehova. E whaamamaina I Jehova ia. O le winga o le upu lea wha. Perito me o le whaamamaina. I le itu whaale nganga o le whaamamaina. Hallelujah. A lea ua tātou le. O le vaenga I le toto. O le whaelonga. Lea na tā I le whale ai kupito. Ina wali liu le no. Hallelujah. Ma sauni ma tā pena. O le afo I mai. Ma o e whai le mea o whina ngā loa I le atua. Au te mana e whai loa I ate o le nei tai au. Au ane I whai le vaenga o le taina o lo whale. Hallelujah. Whale nganga I le toto le tamai mamoe. Nei e whapeane ua lava le ua tālo whale. Ua o walu I le atua. Tau ina o tau tau suafa o le atua. Ai whai aia o le mea o te loto I ai. Tala nātu sia Isaia. Hallelujah. Tau ina ia whai oe. Hallelujah. Ai pule a uia le mea o te loto ai. Tau ina ia whai oe. Mauto alua. Whai oe mo watu ai whai pēr le mea o te loto ai. Sau sua tuol tusila Isaia. Ilon tau pue wha. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. O le aso e tau fia tuai e whawhine toa fitu I le tane toa tasi e whape atu. Mātou te aia mātou lava mea e ai. Mātou te o ofu fo I o mātou lava ofu.
Tau ina ingoa I matou, I lo ingoa e ave se ina ia matou o matou luma. Ia matou me ai pule matou le whainga na mako e kalesia, ai pule mako. Hallelujah. E tau ina ingoa ia to, ai pule a mako le whainga, ele pule mai le atua. Fa fine, o le atau e kalesia. E kalesia e fitu. De tato wa ele kalesia e fitu I Asia. Le na tusia I oane le amata le tusia whaalinga le mta upu e lua. Ma le mta upu a mua. Ta upu e to. Na e tala noa mai ia. Ia Ioane awa ia Ioane le motu o pata mo ma le whaalinga na whaailoa ia te atusi e kalesia e fitu. E se ala to mea la e whai. Na o ma le ingoa o le atua. E mo mia ia fo I mai I le atua. O le wala au. Fo I mai I le atua. Fo I mai I le atua. O le wala au I le kalesia le atua. O le fitu, o le atau e kalesia e pe ona wa ai. Hallelujah. I tungala me pa fitu. Hallelujah. Fitu e fitu. Hallelujah. Praise God. E pe ona wa ai e yoan. Ni ia lele. Hallelujah. Lo savali ai tutonu. Le malama. Praise God. E malama le ala o le atua. Hallelujah. Ya ona tato usava valia. Ele ai se mea lilo. Ele ai se mea e pongi sa. Pe asa vali le atua I tonu o lana e kalesia. O le toi vala au I le kalesia le atua. O le toi fafo I mai o le kalesia. Ele va inga le kalesia I Efeso. E o le kalesia I lao te kaia. Ma inga na e fitu. Hallelujah. Teu ma falele. O le tangata e manu malo. O le tangata na e pale I le pale o le ola. Hallelujah. O le tangata na e fai ma poutu. Praise God. E fai ma poutu o le fale o le atua. Praise God. Hallelujah. Mai lau tuspa ia. Hallelujah. O le o ia I taringa whalonga ia le me o whetala I mai ai. Hallelujah. O le manu malo e wha ofuina o ia I le ofusina. Tangata manu malo. Te kalesia I Efeso. Le kalesia I Semurana. Hallelujah. Praise God. E kalesia I Efeso o le manu malo o te watu ia te ia ai le la au. Hallelujah. O le ola o tu tonu o le parataiso o le atua. E kalesia I Semurana. Hallelujah. Praise God. E ia il fe auna o leo o le kalesia I Semurana e pale o ia I le pale o le ola. Ioe, vi ia le atua. Ele o ia te ia I le oti. Ia e fa maoni se ia o le oti. Ona ua vatu lea ia te oe. Hallelujah, o le pale o le ola. Mi ia le ali. O le manu malo I le kalesia I perekamo. Le manu malo te avatu ia te ia. Le mana I lilo e ai. O fionga pa ia ale atua. Hallelujah. Le kalesia I tuatira. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Praise God. O lo tofu. Ma whaamanu yanga ese. Pei ona whapea mai ai. Hallelujah. E pule foi o ia I le toto'o. U a mea. E nuti pala I pei o le ipu a le whai ipu o mea. E pei o au foi ona o maua mai lo utama. O le tangata manu malona. Fai mai o le manu malo foi. E tausi ia unga luenga se ia o I le ngata anga.
Haleluia. Le kalesia I sarataisa le kalesia I tuatiro male e kalesia I filate faia. Le kalesia foi. Haleluia I lao te kaia. O ia e kalesia. Ole mana unga ia manu malo. Ia manu malo ina vaenga ua toetu umai ai a te oe. Haleluia. Le fe aua le atua o tatu oiai. Praise God. Fo I mai I le atua. Malo loto atoa, malo wanganga atoa, malo malosi atoa. Whaperu to me ina oe. Malau whanau. Leutoif. Hallelujah. Whaperu to me ina fo I Yehova lo watua o lo loto. Maloto lau whanau. Ina ia lo fatu ia Yehova lo watua malo loto atoa. Ole mana onga e whaperu to me Yehova lo loto. Whaamama ina Yehova lo loto. O le ata o le loto ua tai le toto le tamai mamoe o Yesu Kerisu. Ua toe faa, ua sausawina. Haleluia I le toto le tamai mamoe o le faa ilonga. E le mawhai o naru ese malou tangata pai. Ati utilo e tete mu satani. E awa ai o ia I le toto le, e lo le ofu mumu. E lo ni mea mumu tatou te o matatou. Aya. O le whailonga mamana, ma le whailonga e ato atoa, ma le whailonga e sili sili ese. O le tangata, fo I mai I le atua. O le wala au wa tatou whalongo ia I le nei tau. O le wala au mo oe, o le wala au mo au. Fo I mai I le atua ma lo loto ato. O e te wha mau ma le ali. Fo I mai lo I le ali I. Tatou e lo tangata ato atoa. Tatou saili, tatou tui tui, tatou wole atu. Ina ia va peon tatou ia ifa manu yanga le atua I le ataimi, ma le ataimi ma le itu asu. Tos taimi e te vala awai, sos taimi o te vala awai. Olo whafonga mai le atua ia te ita. Ale mana onga le ia tā o tā fale ngama. I le toto le tamai mamoe o Yesu Kerisu. Ia whaperi tomeina. Whaperi tomeina le whi au manaia ma le tā ua lea. O lono winga o le whale o sau I le toto le tamai mamoe. E le ngata ina fo I mai ia sau ina o tātou whale. Whaperi tomeina o tātou whale ia mamā. Hallelujah. So se mea e le mamā e le no fo I le nganga pai. Mai mawhai fo I o na whale au ngā ina lo whale. Pe a whai e le whaperi tomeina, e le whaamamaina. Rono winga e le o sausawina I le toto o tamai mamoe. E uina sau fale o ai kupito le teimina o mai ai. Ae saba ai ale mamao ese o lato roto I whatinonga. Ma mea umai pe o nā ngai mai. Lo ainga o te mana e to e whaamanatu I ate oe. O le tala o I lato uma, ma le taui o I lato uma. E le aise tasi o I lato una ma ai. Na ui mai ai kupito, naba ai I kanana I le mea tafe e le soa susu mare me. Se I vanga nā ka lepo mai o sua. Na o la tilo, na o la ba ai. I le nuku o le folanga. Na la solia ai kupito, na whaperi to meina o la loto. Whatasi ma le nuuma, pangalea. Ua le mawhai e le nu. Hallelujah. Ua whai lava le loto o le tangata. O le fina ngalo fo I le o le atua e le va ai e le o I le nu le lei ma le nu na ia fola. E no fo ai le ami o tonu. Ua na o ka lepo mai o sua. O ila ua fo o tangata longo a. O ila fo o tangata. Hallelujah. E whai ma va ainga e whai ma whata ita inga. E maua lunga le standard. Po le va inga ia te ila ua I mea umalawa. Ma la whatinonga. I mea na la whaia se ia o I le nuupa ia. Na la te te. Hallelujah. I le nuu I o lato winga se mo winga. Hallelujah. Pala a ai ma le fifefe. A inga o le atua. O le vala au I le neita ea o fo I mai I le atua ma lo loto atua. Malo wanganga ato. Malo malosi ato.
e lofa mai lo watua fi so ni mai lo watu tua ia te itaua ile ataimi male ole mana ongale ole fio mai o keriso hallelujah ole fata uina ole bala au fo i mai ile atua e ala i suafa o Yesu keriso mama Yesu o tele isawe te tala ina o sawe fata unu tele isawe ave ese ina o sawe fata unu o mea uma e pei ona fai mai e le tuspa ia le tusia tu la fono salamo mo le au profeta o waile o se tasi la tala no e le tuspa la tala no ia te ile nu te ile nu le fa tu langa o mea umolo tusile o mea e fata tau ia te e uina yeiti nga e yele matautia hallelujah le sawanga male inosia aya fata unu umea umala valeanga o lai feta lai le atu ia mea o mea yo oma ia le atu hallelujah wa fio ifo le nganga pa ia fau u fa mama hallelujah mea o Yesu o tangata mama a le fatino ina ia fainta tiro o mea ia o ia tato o mea ia o ma ia te tato pe o le fatino ia keriso papa tiso a fio mai le nganga po yo mana onga watata utala ai watafa malosi ai watato faso ai watato fengale ngale ai hallelujah watato mara malamba se meito tonu le tuspaia le poto mama le poto uma ona peritomina uma ona taina ile toto o le poto mama le poto lilo ele no le poto wa uma na sau ile toto le tamai mamo o ye le fau unga le nganga pai le tau tala i po o le poto na ya keriso le poto na fo ina mai keriso i mea uma na ta pena keriso e fio ile langi o ile tuta matau o le atua aya a wina mai nei mea uma ina ia fai le mo oi ua tau no ua fai le nei mo oi mea uma o fata unu o Yesu au mai moa ua vatu mo oe a vatu sos e tasi na te tau aveina hallelujah ole bala au fo ile yala ya Yesu keriso fo i mai ile atua malo loto ato malo manganga ato lo malosi ato mea uma na fatina keriso hallelujah wa ole lofa le nei ole atua wa ya awina mai ai lona lo pele to tasina ia le fano oile fano e maua ta ua le ola e fava le lofa tu no le nei o le tua mo oe sa mo lo watunu ina ia ile angalele e fai ia la filifilinga wata asa mai nei taimi fita waso e ngata ai e o mai ia so fainga ta la pota inga le apostolo ilonata li ifale nganga o Timoteo hallelujah ia leli a oe awane ino se tasi lo tau lele na ole nganga fasala de ye fa pena ona ino ia te oe lo fola ino le tala le ia le tu hallelujah praise God na ole nganga le anga hallelujah na te fasi se ia te oe fasala de ia te oe hallelujah a oe o le tangata o umana taina lo loto i le toto o le tamai mamoe o Yesu keriso sauni lau fainga malanga sauni male fia talia o ati ngā o a fainga tafta ia i mai tato le lalo langi o tato ia le lalo langi fevesi ia aya esele manaia o le fa perito meina o tato esele manai o le loto e fa perito meina esele manai o le loto e fa mamaina aisia amu ia e loto mama la tau te iloa atu le atua tatou te vaile manuia o le atua tatou te vaile sili ese o le atua o whamanu yanga le atua i le ataimi ma le ataimi e manava mai mo oe manava mai mo au mai ua tua i mea uma i le vi inga o le atua praise God ia i le anga le lei o le atua i a te oil nei tai au whaperito me ina hallelujah
e whaperito mina fo e Yehova lo watua o lo loto, maloto o lau whanau e selemana ia e whaperito me le atua a. O tātou loto, e whamamaina e le atua ina o sausauina i le toto o le tamai mamoe. O le atana o le perito menga o sausauina i le toto o le tamai mamoe ina ia whamamaina i tāua. I may say malo si anga supernatural bow through the name of Jesus Christ. Ele masao ma ia i se mea leanga. Wa umana taina o tātou loto i le toto le mamoe o Yesu Keriso. Whaftai Yesu i lo loto te. Le whaftai Yesu i au mea alofa. Whaftai Yesu i whata ta inga le leiwa e au mai. Paulo i a Timoteo. Fai oe ma faa o. Ia whaita ua ma whata ta inga ma faa o onga. Ma mea e manuia i se loto e vava aia te ita ua. Hallelujah, le ala whainga tau lo waingo, le ala ti ngā lo waingo, le ala uwhanau o ono sa i ai. Ta talo i le atua ia whaamanuia lau whanau. Aua tātou te tu ulafua i la tātou whanau. Aua tātou te tu ulafua i laulua i e kālesia na ana watu i le atua i ato e amata i lau launga. E amata i lau sa i linga. E amata i lau suinga. Hallelujah, leo se fatanga fato alotu. Ma nei o lau fai lau whanau, mata i lau fatonunga. Hallelujah, leo se mena ale mili masisima, eko pe o la skurimi aya. Ia fatonu a o ma o ai. Fatonu. Hallelujah. Ina ia tō mai whamanu yanga ale atu ale whai mai. Ale whai mai le tala le ale tuspa ia. Hallelujah. E whaperito me ina fo ia Yehova lo watua o lo loto ma loto lau whanau. Ina ia e alofa atu ia Yehova lo watua. Ele ngata ina e alofa ia. A whaperito me na lo loto wale matautia a. Whaperito me ma le loto lau whanau. O kase mangu ia soi. Ropeta pele masina ta alofa. Whamunu ia le tua ele angai mai o el tina. O te alofa tele mo le ainga manu rewa. Mi ia le toi lato uma fo oruma o penga ta whailangi. Hallelujah, nei tai au, sengi manu, nei tai au mata ngofie. Ia whamanu ia atu le toa tato o mai. Vala au, ole vala au le nei tai au. Fo i mai i lo tua whaperito me ina, ina ia whaperito me ina o tato roto, whamama ina o tato roto. Hallelujah, esele mana ia, mi ia leli, ole whailonga o le toto. O le whailonga o le toto, o le whaperito me ina. Hallelujah. Praise God. So stang taimi e perito me istangata e masaalo no toto. Le whaitane. Hallelujah. O le ata manino o Keriso. Ale eise wha maningino o le toto. Ele eise wha mangaloina o angasanga. Ale eise wha maningino o le toto. Ele eise wha mangaloina o angasanga. Ele o le toto le mamoe. Ele o le toto le oti. Ele o le toto le povi. O le toto se isi lava mea. Paua le o le toto. O le toto i Yesu Keriso. Le ali i ma le whaolo. Mo fale ma le taulanga e tasi ai afe. E o le toto. Hallelujah. Le ata o le perito menga o le whama maina. Hallelujah. O le taulanga wa avatu i luma o le atua. Mo oe. Mo a uma i tatou. Wo u fale atu Keriso i le langi. O le ami o tonu wa ia le atua. Olo o lala, ma papa a ao, ma fio i le itu tau ma tau o le atua. Ia fo i ate ia le vi ima. Ia fo i ate ia le whaade tanga, le whamanuma le whaade tanga. Hallelujah. Ia i umea umai le vi inga o le atua le tama. Le atua le alo, le atua le angangapa ia ona o Yesu. Kamunu ia le atua i ate oil neita. E ao manu ia fo i le alo atu mtalio le Areto ma le Uaina. Hallelujah, le sauninga ma le sakara meta e mana tua pea le mena whaia e Keriso. Ia utau whaia le nei mea mawha mana tunga i atea. Ia so uma tau te ai mawheinu ai. Wa aso uma tau te ai mawheinu ai tau te whailoa toa i le lalolanga.
lo maliu ma lo tu manu malo o le tupu ma le ali yo ta ma faftai la upu le taiao au e manava mai haleluya anga pa ia faftai tele la faso haleluya o me fa wenga le fia o ta I mane le au te faftai la faso ma le taiao mo lo lava loto ele maisi maisi le o loto o tanga ta falo lo le taiao fa manuia tu le ai ngol fa tu oi foi stasi tau mai nei taiao mana mau le fa malos ia fai ma mitanga le ia io mato loto mato fa pe fo I mai leli fo I mai ya te oi o mai ma le loto atoa ma le nganga atoa ma le malosi atoa fa pe to me ina o mato loto e au nai ma le loto fa maulalo ia te fa ma ngalo la au na le tanga sala o Yesu amine anu ia le sapati e le ana le leile ainga I manrewan le taiao ngai mai ia atoa fo I mai lato umai mo mai tato pol kala me state te lo fatele pele masina ia le liona o Yesu amine